All right. This is the 2023 Dramatic Interpretation Level 2, Passage 2, The Recognition of Ulysses. So, Ulysses, Penelope dixit. Olim, in crater, virum, qui Ulysses appellabatur vidi. Vestem purpuream, cum fibula aurea gerebat. Penelope, lacrimans, Ulixi dixit. Certe, coniugam meam vidisti? Illam vestem et fibulam Ulixi ipsa dedi. Ulixes respondit. Scio, Ulixim mox ad patriam reventurum esse. Penelope, magno gaudio multa, jusit nutricem pedes mendici lavare. Nutrix fida, ubi pedes Ulixis lavare incapit, latam cicatricem recognavit. Magnopre excitata, parva voce ei dixit. Redi isti, Ulixes. Ulixes quidem celeriter respondit, ita. Ego sum, Ulixes. Noli altum appellare me, nomine meo. Penelope, quae haec verba non adiverat, dixit. Cras, arcum Ulixis in atrium portari iubebo. Procus, qui arcum tendere potuerit, me in matrimonium ducet.